Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, jumpa lagi di channel saya Arika Tunisa. Hari ini kita akan mukbang berbagai macam lalapan. Yang pertama ada mentimun. Yang kedua ada kacang panjang yang sudah dipotong-potong. Dan yang ketiga ada daun kemangi. Dan untuk terakhir ada terong. Untuk ini ada peyek. Dan ada sambalnya juga loh. Teman-teman, sebelum kita makan, kita baca doa dulu ya. Tapi ke teman-teman harus like, comment, and subscribe dulu ya. Mari kita berdoa. Amin. Yuk kita makan. Ini juga ada tempe sama udangnya loh di atas nasinya. Kita makan lalapannya. Kita cocok sambal. Oh, mana lagi? Mentimunnya segar banget teman-teman. Kita coba peyeknya ya. Peyeknya itu kenyas banget, garing gitu. Nah, kita cocok kacang panjang, sambal. Tulis-tulis gitu. Kita cocok kayaknya. Sambalnya tuh pedas banget teman-teman. Yang ketiga kita coba lalapan terong. Kita pakai sambal. Kita taruh saja di sama sini. Terongnya segar banget dan kenyal-kenyal gitu. Kita minum dulu ini karena ini pedas banget. Ini ada daun kemangi. Kita cocok juga di sini. Kita
cocok sama nasi. Ini sambalnya tuh pedas banget lah. Cocok sambalnya di sini. Cocok. Segitu dulu ya teman-teman mukbangnya, karena aku nih kenyang banget dan kepedesan gitu. Oke, jangan lupa di like, subscribe, and komennya ya. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.